Dwi'n menig ma'n help na fe. Reit, Mr Llywelyn, so mae'n mynd. Arbennig o dda. Ni'n cael gwyliau bendigedig yma yn Austria. A'n cwmni'n ardderchog. Dwi'n eisiau gwell, os e. Da iawn. A Mr Beinan? O! Swyd hwyl chi'n cael ar y sgi yma? O! Fi'n mwynhau dros ben, mae'n special man. Na fe. So beth yw'r plan of attack nawr lawr y llythre mynd? Mae'n lawr fan hyn, heb gwmpo. Na fe de. Reit e, boys, bant ar cart. Ffwrdd â ni. Cyn gyntaf y ffosib, e? No. Ble ath e de? Mae di mynd. Mae di mynd. Ti'n mynd ar ei ôl e de? Ti'n mynd fel y boi? Fel y boi. O, da iawn, Beinon. Ife Ian sydd wedi cwmpo ymgor gwylod? O, reit. Dwi'n mynd ala lan yn gyrra. Wel, ie, gwahanol sy'n ti. Hei, na ti'n mynd achat? Lle ma fe?